Lo 21 de novembre, al CIRDÒC, se tenián las primièras assisas del cinèma e de la vidèo occitana. Sénher Felip Hammel, el director del CIRDÒC, nos parla de tot aquò. Alavetz, lo CIRDÒC a demandat las assisas del cinèma e de la vidèo en occitan perque es un domeni que manca d'estructura comuna e manca de visibilitat, manca evidentament de mejans, mas aquò es un pauc la part comuna de l'occitan de pertot. Doncas, s'agissiá uèi de metre a l'entorn d'una meteissa taula totes los actors del domeni de la produccion d'imatges animats amb de son en occitan. E aquel monde se rescontran quasi jamai. Vesèm que n'i a que trabalhan en Provença, n'i a que trabalhan del costat de Tolosa, n'i a d'autres que trabalhan del costat de Montpelhièr, d'autres encara que trabalhan en Dordonha, mas lo moment e lo jorn onte son totes ensems a l'entorn d'una meteissa taula per escambiar a prepaus de qu'es aquò que caldriá far, qu'es aquò que nos manca, ont es que caldriá metre mai de mejans, aquel luòc existís pas, çò que fa que las causas pòdon pas avançar d'un biais coordonat, estructurat. Las causas, pel moment, se fan per iniciativa individuala, personala, aquí, ailà, e es remirable, es una causa meravilhosa, mas onestament basta pas. Nautres al CIRDÒC e d'autres endacòm mai fan un trabalh per far passar la lenga a las generacions venentas, als pichons. Pensi qu'aqueles pichons an lo drech de legir de libres, an lo drech de véser de cinèma occitan, an lo drech d'escotar de musica e de cançons en occitan. E doncas, quand fasèm un pauc lo ponch, vesèm plan que onte sèm febles, tras que febles, es per lo cinèma en occitan o la vidèo en occitan, qu'es aquò que lor podèm prepausar? I a pas grand, grand causa. Doncas, es urgent de se mobilizar e d'aver una vertadièra politica bastida per crear un sector, sai pas, una federacion, sai pas, una confederacion, quicòm per tot çò qu'es ligat a la creacion cinematografica o la vidèo en occitan. Es çò qu'es començat a partir d'uèi e a partir de l'acamp del 21 de novembre de 2009 a Besièrs, al CIRDÒC. Espèri que aurem d'autres acamps, espèri que d'aquí sortirà un grand festenal del cinèma occitan amb una granda visibilitat, espèri que d'aquí sortiràn d'iniciativas per lançar una formacion per los mestièrs del cinematograf en occitan. Espèri que i aurà d'iniciativas al nivèl de las institucions territorialas per finançar de projèctes de vidèos e de filmes en occitan. Avèm una istòria, un patrimòni, una cultura d'una riquesa fòla, avèm de qué contar d'istòrias, de percorses umans extraordinaris, avèm una mitologia, un legendari occitan de tota primièra e lo devèm poder tornar trapar tot aquò amb de filmes, e pel moment avèm pas aquò. Doncas, la tòca es de se dire, e ben, anam cambiar las causas, vist que l'avèm pas, anam se metre al trabalh, e deman, sai que, amb un pauc de bona volontat e amassa, e ben, aurem çò que nos manca. Es aquò qu'avèm volgut far.